Insyaallah. Tangah lah, Rajo Alam. Ma, Tuan Kayo? Lai, Rajo Alam. Sabalum parundiangan tibo ka Tuan Kayo, dek kito duduak di adapan niniak mamak, niniak mamak lah, Tuan Kayo Sagalo Gumi, kita sudah minta maaf, kita minta pado baliau. Iyolah. Manyambah kapado Allah, salawat kapado Nabi, nan tibo ka Tuan Kayo. Sabuik yo, Rajo Alam. Nah, jadi parundiangan ambo bagi Tuan Kayo kini ko panjang bakarek, singkek bapakai, singkek-singkek tibo Tuan Kayo. Ancak singkek. Ah, ka singkek ni kini tu. Mangayari samalam nangko. Mangayari samalam nangko. Kok dimukasuik sampai, di ma lah pacah. Oh, lalu payo tagak baramuah Tuan Kayo. Jadi, kalau singkek, kok caliak nak caliak ka belakang. Kok baandak dari samalam nangko, mukasuik sampai di ma pacah. Kok baraja sampai ka pulau, baraja sampai ka bateh. Angku batonyo lai di kami sampai dulu, kok jauah lagu di tampek, ampiang bali kadiaman. Dia nak caliak ka belakang, pinang nak caliak ka tampuak, nak malapeh di muluik, nak manih di dunia suci. Ma, Tuan Kayo. Ai. Ulang partamo. Ulang lah partamo. Ulang dari partamo. Kalau naiak jalan tu bisa, urang tu kancang. Itu lah. Iyo. Sabalum parundiangan tibo ka Tuan Kayo, dek kito duduak di adapan niniak mamak urang sapuluah, sarato angku sagalo, kito minta maaf, kito minta pado baliau. Manyambah kapado Allah, salawat kapado Nabi, pado nan tibo ka Tuan Kayo. Nan ka jadi buah parundiangan di ambo ka Tuan Kayo kini, panjang bakarek, singkek pakai, caro singkek tibo ka Tuan Kayo. Singkek. Nan ka singkek ni kini tu, mangayari samalam nangko. Kok mukasuik lah sampai, di ma lah pacah. Kok balayia lah sampai ka pulau, bajalan sampai ka bateh. Kok pun batonyo lai. Di wakatu nan lah tibo. Di wakatu nan lah tibo. Siriah nak caliak ka belakang. Siriah nak caliak ka belakang no, pinang nak baliak ka tampuaknyo. Mintak diapeh di muluik nan manih, ati nan suci. Oh, sakian lah parundiangan ka Tuan Kayo. Oh, sampai Rajo Alam. Nah, Tuan Kayo. Sabalum buah parundiangan Rajo Alam ambo jawab, dek karano kito ka barundiang di adapan niniak mamak kito urang sapuluah, sarato dunsanak singka duduak, rila jo maaf kito mintak kapado baliau. Iyo. Manyambah kito kapado Allah, salawat kapado Nabi, buah parundiangan kumbali kabake Rajo Alam. Nan ka jadi buah parundiangan di Rajo Alam kabake ambo, panjang bakarek, singkek pakai, di ambo singkek-singkek lo kumbali na Rajo Alam. Cak singkek. Alah ka singkek ino. Magai dari samalam nangko. Sagalo mukasuik lah sampai, di ma lah pacah. Dibilang makan jo minum raso nan samparono. Dibilang makan jo minum raso nan samparono. Di mangaji tantang adaik raso no kok balayia lah pulau, jalan lah babateh. Apun batonyo lai di mukasuik nan lah sampai, di ma nan lah pacah. Duduak nak murak selo, tagak nak maayun lakah. Manuju tampek masiang-masiang, dimintak dilapeh jo muluik nan manih, di ati nan suci. Kan baitu bana buah parundiangan Rajo Alam tantang bakeh ambo. Nan bana tu, Tuan Kayo. Dari Rajo Alam antaro kito bodo-bodo adang, sairiang raso nak ka tuka jalan, saiyo nak ka tuka sabuik. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, baiyo kato baiyo, nan bana kato bapakai, dibaok lo rundiangan Rajo Alam jo bapakai manjapuik ka buah bari no. Dari dalam adaik ka nan pusako, kato dibaok jo bapakai Rajo Alam. Mulo kato lintang ka tangah, barek ka nan kisa ka nan ringan, kato jo ka nan ampiang. Baolah kato baiyo Tuan Kayo. Oh. Duduak mananti ambo. Ambo ka bapakai Rajo Alam tingga parundiangan ka saba. Sakiro-kiro. Kayo lah jaminan, jaminan. Kayo lah urang tak pulang. Kayo lah jaminan. Oh. Tuan Abu Taminan, nak baiyo jo Tuan sabanta. Tuan Abu Taminan? Iyo, Tuan. Sabalum tu, Bapak Ibu Tuan Taminan. Mananti. Cubo mananti, Bu. Ah, lalu lah, anu. Ma, Tuan. Iyo. Sabalum buah parundiangan ambo tiboan ka Tuan, karano kito ka barundiang di hadapan niniak mamak kito urang sapuluah, sarato angku sabalum rila jo maaf kito mintak kapado baliau. Sambah manyambah kapado Allah, salawat jo salam kito kirimkan kapado Nabi, nan buah parundiangan ambo tiboan kabake Tuan. Nan ka jadi buah parundiangan di ambo kabake Tuan, panjang bakarek, singkek bapakai, bacaro singkek. Ka singkek eno di ambo kabake Tuan, maagak-i di parundiangan dunsanak kito nan ka tangah, kok bisiaknyo alah kadangaran, imbaunyo alah kalampauan. Nan ka buah bari no nak duduak baiyo tagak baramuah jo Tuan. Sakiro sampai, Minan? Sampai tu. Sabalum parundiangan Midan ambo jawek, dek karano kito ka barundiang di hadapan niniak mamak kito urang 10 sarato angku saguru-guru, rila jo maaf mintak kapado baliau. Manyambah kapado Allah, salawat kapado Nabi, buah parundiangan Midan juo nan ka ambo kambalian. Nan kaduo, buah parundiangan di Midan bakeh bagini ko panjang bakeh singkek, bakeh bujur singkek, alah ka singkek, nan bagai di nan sabanta ko. Di parundiangan nan tapuh lalu sabalum tangka, nan taribak ka bakeh sangkayo, di mangkayo mah sakadar kato lah bajawek, kayo basambuik. Mano ka buah bari tu, duduak taguah baramuah tu, jo ambo kan bitu bana lalu, Minan? Sinan bana tibonyo, Tuan. Di ma, Minan? Lain. Panjang buah parundiangan Minan nan tantang bakeh ambo, iyolah di adaik pakai cupak bisi. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah laga carano, lamak kato bilaga bunyi, dek karano niniak mamak kito urang 10 sarato dunsanak salingka duduak lai ado. Ambo buek pulo parundiangan Minan tu jo mupakaik untuak manjapuik buah bari no lai dalam adaik, kato nan baitu, Minan? Sampai, Tuan. Iyolah, Minan. Sapanjang parundiangan Tuan, sapanjang parundiangan ambo nan talanta ka tangah, alah dalam adaik nan bapakai, alah dalam cupak nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan dajo kato baiyo, nan bana kato mupakaik. Tuan bao pulo parundiangan ambo jo mupakaik manjapuikan ka buah bari no lai dalam adaik di kantuang pusako, kato nan baitu, kan baitu bana lalunyo, Tuan? Iyo, bana, bana. Iyo mah, Tuan. Mulo buah parundiangan talanta ka bakeh Tuan, jauah nak bakisa ka nan ampiang, barek nak bakisa ka nan ringan, supayo biang nak cabiak, gantiang nak nyo putuih, baolah kato jo mupakaik, adat lamo pusako usang bana nan malingkuang, Tuan. Ambo punyo mupakaik, Minan mananti ka saba. Sakiro-kiro, Tuan. Bisiak mah kalau lah dakek. Bisiak. Dah, dah. Baru ni tu. Baru ni tu. Jadi, anu, sebentar tu. Agak suari, minta suara kuat. Ini kabari tentang jaga. Jangan. Apa barian Minan tentang itu. Nah, sudah aku membawa gadang ujian tinggi. Oh, Minan. Lai, Tuan. Nan parundiang kumbali. Sabuik, Tuan. Di nan sabanta ko parundiang Minan lah ambo pulo baiyo jo mupakaik ka bakeh niniak mamak kito urang 10 sarato dunsanak salingka duduak. Lah dapek pulo bana sapai paham suko di baliau mantangkan bakeh ambo, di ambo mantang sampai ka bakeh Minan. Alah kanta nan kini tu. Di tantangan kandak di nan satapo lalu pulang sabondong. Kandak biaso buliah pintak iyo bapalakuan. Cuman nan timbak lapiah dari itu, Minan, di tantangan juo nan ka tangah. Bapambarilah Minan tantang itu, ambo di siko mambagadang mambuang tinggi. Iko lah buah bari baliau bana nan ambo anta sampai ka bakeh Minan. Oh, sampai, Tuan. Sakirolah, Minan. Di nan sabanta ko parundiangan ambo lah Tuan bao pulo jo mupakaik ka hadapan niniak mamak kito urang 10 sarato dunsanak salingka duduak, lah dapek pulo bana nan sapai paham nan saukua. Alah bulek aia ka pambuluah, lah bulek aka ka rimbo, lah bulek kato jo mupakaik. Di baliau lah samupakaik baliau mantan ka Tuan, Tuan mantan ka ambo. Iyolah. Alah kantano di tantangan juo, Kandak. Kandak. Di tantangan kandak babari, pintak bapalakuan. Di Tuan mamba gadang manjuang tinggi. Kandak tapuh lalu sabalun sadang, iyo, iyo. Limbak lampih tu. Limbak lampih daripado, berarti lupo. Baru limbak lampih daripado itu di tantangan juadah nan ka tangah. Bapambarian ambo tantang itu, Tuan di sinan mamba gadang manjuang tinggi, kan baitu bana lalunyo, Tuan? Ayo bana, bana. Iyo mah, Tuan. Lai. Ndak lai dek kandak lah buliah pintak lah balaku, nan diimbau lah datang, nan dijuluak lah lareh, nan diimbau lah datang, kok ujan ko bapuun paneh barasa, kan iko nan ka ambo balian kasanyo, Tuan. Ujan bapuun paneh barasa, bini Minan, ujan paneh barasa. Paneh barasa. Dek Minan dapek dasa, ka Minan nan kumbali, Minan. Baa nan parundiangan kito, Tuan? Kito babateh. Ya, baliaklah dari tadi. Awak yang baliak. Kayo kalau baliak. Ndak ado dibasuah, ndak ado. Awak kambali anggonyo. Ndak ngaji alam tu lain lo kan. Iyo lah. Kayu gadang tampek. Nyo, dia nyo. Indak dek sakali ko model ko ragu gitu. Haji Alam, perundiang kembali, Haji Alam. Iyo, kayo. Haji Alam. Iyo, kayo. Jadi, sabanta ko buah perundiangan Haji Alam lah ambo pukua pajangkauan paiyo patidokan kabake niniak mamak kito urang sapuluah, sidang pangka karajo nan pokok. Ruponyo lah dapek pulo picak satapiak bulek sagolongan, aratinyo kok picak lah buliah layang, bulek lah buliah golongan, samupakaik baliau maanta kabake ambo, di ambo ka anta sampai kabake Rajo Alam. Alah ka antaknyo, di tantangan di kandak satampo lalu saganjo suruik, kandak biaso bari, pintak biaso palakuan, cuma limbak lampih di ateh nantun, di tantangan di juadah nan ka tangah. Di pasa urang manjua, di dapua mandeh mamasak, kok lai kurang saasam sagaramnyo, indak talatak sasatu pado tampeknyo, di kurang nan badakuak, panuah nan balimbak, kami ateh namo sidang pangka karajo nan bapokok, nak mintakan rela jo maaf kabake satampo lalu saganjo suruik. Ko lah buah bari baliau nan ambo anta kabake Rajo Alam. Sampai nan kayo. Bilanglah Rajo Alam. Jadi, samantaro ko, parundiangan ambo lah tangkayo pulo, jo mupakaik kabake sidang pangka karajo pokok. Di baliau maanta kabake Tuan Kayo, Tuan Kayo maanta kabake ambo. Alah ka antaknyo. Pintak biaso palakuan. Kandak biaso buliah, pintak biaso buliah, kandak biaso palakuan. Tapi limbak lampih di ateh nantun, kok ado tantangan juadah nan ka tangah. Kok kurang saasam sagaramnyo, indak, ha? Panuahnyo kok balimbak. Panuahnyo kok balimbak. Kurangnyo kok badakuak. Kurangnyo kok badakuak. Sidang pangka karajo nan pokok. Sidang nan pangka karajo nan pokok. Minta rela jo maaf. Minta rela jo maaf kabake satampo lalu pulang sampurno. Ka batua bana lalu lah Tuan Kayo. Sidang bana tibo di dalam. Oh, iyo, baik. Oh, sapanjang parundiangan Tuan Kayo, ambo Tuan Kayo, sairiang dak batuka jalan, sairiang dak batuka sabuik. Tapi nan kato Rajo Bayo, Nan rajo kato baiyo. Nan rajo kato baiyo. Nan bana kato. Nan bana kato mupakaik. Ambo bao lo kato jo pakaik, parundiangan tangkayo, tangkayo nan sapatah ko, lai kanduang adaik kanduang pusako dek tangkayo. Manuruik den anta kabake Rajo Alam, supayo biang nak cabiak gantian nan putiah, baolah kato baiyo, adaik lamo pusako usang, lingkuang Rajo Alam. Ambo mambawa kato baiyo, tangkayo barek saba. Sakiro-kiro. Intan. Kamu yo, nak? Yo, Intan. Nak yo, Intan. Yo, yo. Oh, janganlah, janganlah. Oh. Intan. Doa dulu. Indak, minta maaf sakali lalu. Parundiangan tibo ka Intan panjang bakarek saketek pakai. Parundiangan tibo ka Intan panjang bakarek saketek pakai. Sasingkek tibo. Sasingkek tibo Intan. Sasingkek aja lah. Agak singkek no. Magai parundiangan silang nan pangka. Magai parundiangan silang nan pangka, karajo nan pokok. Tibo nan ka ambo. Tibo nan ka ambo. Kok di ambo kato lah jawab. Kok di ambo kato lah jawab. Gayuang sambuik. Gayuang lah basambuik. Artinyo mano caliak jauah balayangan. Dicaliak jauah nan balayangan. Dicaliak jauah nan balayangan. Caliak nan batukian. Caliak nan batukian. Di juadah nan ka tangah. Datangan juadah nan ka tangah. Kok ado kurang sasam sagaram. Kok ado kurang sasam sagaram no. Indak talatak sasuatu di tampeknyo. Indak talatak sasuatu di tampeknyo. Silang nan pangka karajo nan pokok. Minta rila jo maaf. Minta rila jo maaf. Kabake nan satampuah lalu. Kabake satampuah lalu. Saganjo suruik. Saganjo suruik. Nan ka buah barinyo. Nan ka buah barinyo. Jadi ka bajapuik ka bukik. Duduak bayo. Duduak. Dah duduak bayo tagak baramuah di Intan kini. Oh, itu pun sampai Rajo Alam. Sampai Intan. Oh, sabalum parundiangan Rajo Alam ambo jawek, karano ambo di hadapan Imam sarato Angku Sagalo Guru, rila jo maaf minta kapado baliau. Sambah manyambah kito pulang kapado Allah, salawat jo salam kapado Nabi, mambawa kurnia kambali kapado Rajo Alam. Karano ka jadi buah kurnia, panjang bakarek, kanyang. Kambali Rajo Alam. Alah ka singkek di ambo kabake Rajo Alam kini tu di tangan, dicaliak jauah nan balayangan, dicaliak ampiang Laju je lah ni. Di juadah nan ka tangah. Laju je lah ni. Oh, sayang je lah rumah, ya. Lai, silang bapangka karajo nan pokok. Nak laki-laki ko lah sayang lah rumah, kan? Alah ka singkek dari ambo kabake Rajo Alam, ka singkek dari ambo kabake Rajo Alam kini tu di Balik-balik lah, jo Pak Yus nunggu kadang aia. Oh, iyo, iyo, iyo. Di tantangan dicaliak jauah nan balayangan, dicaliak ampiang nan batukian, di juadah nan ka tangah. Silang nan bapangka, karajo nan pokok. Nak, minta rila jo maaf. Nak mintakkan rela jo maaf ka bakeh, satampuah lalu saganjo suruik. Kan baitu bana lalu no, Rajo Alam. Yang mana si Bang Intan? Ma Rajo Alam. Oh, sapanjang parundiangan Rajo Alam nan tilangkah ka bakeh ambo, yo dalam adaik nan bapakai lalu cupak nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato baiyo, nan bana kato mupakaik. Ambo bao pulo rundiangan Rajo Agam manjapuik ka buah bari no di dalam adaik, kato baitu Rajo Alam. Bamulo muriang ka dianta, barek nak disandarkan, jauah ka lampiang, gantiang nak pituik, jan nak cabiak. Bolah kato yo. Bolah kato yo pakai, Intan. Ambo punyo pakai Rajo Alam mananti, apa? Kiro-kiro. Oh, Rajo Alam. Baik, Intan. Oh, parundiang kumbali. Oh, jadi samantaro ko parundiang Rajo Alam lah ambo bao pulo kato baiyo bana jo pakai ka adapan urang sapuluah sarato nan satampuah lalu saganjo suruik sabalah siko. Ruponyo lah dapek pulo bana sampai paham sukua di baliau taranta ka bakeh ambo, ambo maanta sampai ka bakeh Rajo Alam. Alah ka anta no ka di ambo ka bakeh Rajo Alam, dulu ditantang dicaliak jauah nan balayangan, dicaliak ampia nan batukiak, dicaliak juadah nan ka tangah. Iyolah talatak sasuatu pado tampek. Lah sasam sakarang no. Oh, pambalilah Rajo Alam sabalah sinan, kami sabalah siko mamba gadang manjuang tinggi. Itulah buah bari baliau nan ambo anta ka bakeh Rajo Alam. Sampai, Intan. Sampai, Rajo Alam. Jadi, nan samantaro ko, parangai ambo lah, Intan dulu. Ambo pakai ka bakeh. Oh, sirang nan pakar. Kanyak semak nan sapuluah, sarato sabuah lalu pulang sapondong. Manyampaikan buah bari no. Baliau maanta ka bakeh Intan, Intan maanta sampai ka bakeh ambo. Anan ka anta no. Ko tantangan juadah nan ka tangah. Lai sasam sakarang no. Talatak sasuatu ka tampek. Panuah no ndak balimbak. Panuah no ndak balimbak. Kurang no ndak balakuak. Kurang no ndak balakuak. Data no lah lantai papan. Data no lantai papan. Licin. Licin no lah lantai licin camin. Ka mantu Intan. Ka mantu mana lalu, Intan? Mana tibo Rajo Alam? Ini juo lah, eh. Nan dijual lah lari. Oh, jan bapuun pandai barata. Kan itu kebiasaannyo. Ah, kan itu ambo kumbalian ka sana, Intan. Oh, Rajo Alam mangumbalian ka sana, nan parundiang kito. Berarti, Intan. Tangkayo. Baik, Rajo Alam. Ingin kumbali, Tangkayo. Nanti, Rajo Alam. Oh, jadi nan samantaro ko, dengan Tangkayo, lah ambo bao lo, oh, ambo pakai mancarian buah bari no. Oh, Oke. Ka bakeh sirang satampuah lalu pulang sabondong. Baliau maanta ka bakeh ambo, ambo maanta sampai ka bakeh Tangkayo. Alah ka anta no. Kok tantangan juadah nan ka tangah, iyolah sasam sagaram no. Kok kurang no, tak balakuak. Panuah no ndak balimbak. Oh. Dah kamalan. Data no lah lantai papan. Data no lantai papan. Aluih no bali nan camin. Kok rela urang pedah. Hah? Kok rela no urang pedah. Kok rela no lah urang pedah. Maaf. Maaf no urang ragu. Maaf. Yo. Maaf no lah kadang ragu. Tapi. Tapi. Lambak lampih di ateh nantun. Tapi lambak lampih di ateh nantun. Di dagang no timbalan. Di dagang no timbalan. Nan duduak baiyo urang mulai, Tuan. Nan duduak baiyo tagak barambuah lai, Tuan. Apo sampai, Rajo Alam? Lah. Jadi, sabanta ko buah parundiangan lah ambo lah, Rajo Alam bao lo duduak baiyo tagak barambuah ka bakeh nan satampuah lalu saganjo suruik. Ruponyo dapek pulo bana sampai paham sukua, dari baliau maanta ka bakeh Rajo Alam, dari Rajo Alam maanta sampai ka bakeh ambo. Alah ka anta no, di tantangan juadah nan ka tangah. Iyolah sasam sagaram no, lah talatak sasuatu pado tampek no. Dikurang no indak badakuak, dipanuah no indak balimbak. Kok rela gadang pedah, maaf gadang ragu. Cuma limbak lampih di ateh nantun, di munggu nan lah runtuah, talago nan lah kariang. Kok ndak duduak baiyo tagak baramuah lo jo ambo, ka mantu lalu no, Rajo Alam. Ndak bana tibo Tangkayo. Ndak, Rajo Alam, kok jawab no sajo nan ambo asiang lai sati, kato Rajo Alam. Ini pintak. Ini pintak. Sabalun murek bakicau, lah niaik jo nasa di kami silang pangka karajo nan bapokok, Rajo Alam. Di sinan mukasuik mangko sampai. Indak lah tu kandak samo buliah. Jadi, dek, kandak samo buliah, kandak samo balaku, nan parundiangan awak bantang kayo. Kito bari parantian. Ini adalah kami. Sapatah lai, Rajo Alam. Taserak mangampuang, tacicia mangameh, ko Rajo Alam ai. Di sabanta ko parundiangan kito kok balayia no lah bapulau, bajalan babateh. Cuma baulang sapatah lai ka bakeh Rajo Alam kini ko. Ka ulang dari ambo ka bakeh Rajo Alam kini ko panjang bakarek singkek, pakai singkek-singkek Rajo Alam. Kasingkek no magai dipai jano rasan, dipai jan jo basi, tingganan jano rasan, ko nak mintak doa sapatah ka bakeh sampo lalu saganjo suruik Rajo Alam ko. Sakian buah parundiangan tibo ka bakeh Rajo Alam. Sampai lah. Sampai lah kayo. Alah, tu, Rajo Alam. Di sabanta ko kandak lah bari, kandak palakuan. Jadi sabanta ko kandak lah bari, kandak lah palakuan. Pilih bak dan pilih nantun. Cicil pilihi. Cicil pilihi. Serak kampuangan. Serak kampuangan. Ulang sapatah lai tuan bakeh ambo. Ulang sapatah lai tuan ka bakeh ambo. Ka ulang no. Ka ulang no. Nan pai jan nyo rasan. Nan pai. Iyo. Nan pai jan nyo rasan. Nan tingga jan nyo basi. Nan tingga jan nyo, jan basi. Kito gantuangan ka nan tinggi. Kito gantuangan ka nan tinggi. Sandaran ka nan gadang. Sandaran ka nan gadang. Mintak doa sapatah ka mantu lalu no, Tuan. Mintak doa sapatah ka mantu lalu no, Tuan. Sini mana tibo no, Rajo Alam? Dek kami lai duo tigo. Dek kami lai duo tigo. Ambo bo jo pakai mananti, Tuan. Ambo bo jo pakai mananti Tuan Kayo. Itu. Yo. Basaba ambo, Rajo Alam. Mananti. Ayo, mananti. Kan minta doa, mananti. Yo, ini yang doa. Minta doa nyo, doa aja. Yo. Yo. Oh, Tuan Kayo. Lai, Rajo Alam. Parundiangan kambali, Tuan Kayo. Sabuik, Rajo Alam. Ado sabanta ko. Jadi, sabanta ko. Parundiangan ko, parundiangan ko, boyong bukan. Iyo. Oh, jadi sabanta ko, parundiangan Tuan Kayo lah ambo bawo ka bakeh sitampuah lalu pulang sabondong. Sarato urang siak. Sarato urang siak. Lah dapek bana sampai. Lah dapek bana pai paham sokua. Dilo manta ka bakeh ambo, ambo manta sampai ka bakeh Tuan Kayo. Alah ganta no. Di doa sapatah. Di doa sapatah. Di ratik sabilangan. Ratik sabilangan. Di bahu lah tapikua. Di bahu lah tapikua. Lai ka bapikua. Lai ka bapikua. Kapalo lai ka bajujuang. Kapalo lai ka bajujuang. Ajo patiah, jawab kato baliau. Jawab patiah, jawab kato baliau. Itu bana parundiangan ambo, ambo anta bakeh Tuan Kayo. Oh, sampai Rajo Alam. Lah, Tuan Kayo. Jadi, sabanta ko buah parundiangan ambo lah bawo Rajo Alam bawo lo, duduak baiyo tagak baramuah ka bakeh niniak mamak kito urang sapuluah sarato angku sagalo guru. Ruponyo lah dapek pulo bana sampai paham sokua dari baliau mantang ka bakeh Rajo Alam, dari Rajo Alam mantang ka bakeh ambo. Alah ganta no, ditantang doa sapatah ratik sabilangan. Tibo di bahu, lai ka bapikua, tibo di kapalo, lai ka bajujuang. Jawab patiah, jawab no kan baitu bana, babari baliau nan Rajo Alam mantang ka bakeh ambo. Ndak lai Rajo Alam nan dikandak lah buliah, pintak lah balaku, ati sanang pikiran sajuak, bana parundiangan kito Rajo Alam. Kito bateh, yo, Tuan Kayo. Kalau kami muloi, Tuan, yo. Hah? Kalau kami muloi. Kalau kami muloi, Tuan. Mamin kami manampuan tangan kami siko. Astagfirullahaladzim. Amin. Kalau baliak, Mak Takayo, eh. Pulang baliak. Yelah, awak ka pulang ni, biar tagak deh. Mungkin boleh tahu. Mak Takayo. Lai, Rajo Alam. Kandak lah bari. Kandak lah bari, mintak palakuan. Kato putuih, nanti dak ulang Rajo Kayo. Kato putuih. Kato putuih. Nanti dak barulang. Mati. Manti. Manti. Kato putuih manti dak barulang Rajo Kayo. Ilmu kito aman. Ilmu kito aman. Itu lah kito pacik. Itu lah kito pacik. Balanjang tagak kami Tuan Kayo. Balanjang tagak kami Tuan Kayo. Kami ruang jalan, Rajo Alam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Itu sudah dua langsung tagak. Jadi, baliak kan, oh, baliak.